Shalom sharamu ndabarambutsa mu izina ry'umwami wacu yesu kirisito aho muherereye ku isi yose muri ko murakurikirana ibiganiro bya televiziyo hashitivi muri kumwe na pasiteri erike mani rambona ndongoye girese komyuniti ciric rero twagomba dusangire amajyambere y'imana twagomba tuyage ijambo ry'imana bakundwa muri kirisito nagomba twige ibintu bitanu bituma umuntu aroranigwa mu byo ari karakora byose nk'uko ijambo ry'imana ribitubwira ibintu bitanu bituma tugira sigise ijambo sigise cyangwa kuroranigwa mu kirundi cyiza ni ikintu bibiri yishingiri ni n'ikintu bibiri ivuga ni ikintu ijambo ry'imana riguma ritubwira ngo kugira ngo uroranirwe mu byawe byose rero n'imana icyo yadushiriyeho ngaha ku isi twari ukubwira dukore ibyigomba kandi turoranigwe ariko ikibazo cya mbere kingiye igihe umuntu yakoze iby'imana itamutumye bica bizana ingorane zituma ataroranirwa hanyuma bityo bitangura kuzana ibibazo n'ingorane n'akajagari twitege ariko kubw'ubuntu n'urukundo rw'imana byatumye imana idaheba umuntu kugira ngo aherereyo mu ngorane n'ibibazo ariko ikiduha ubwenge ikiduha ijambo ryayo ikiduha kirisito ikiradushoboza kugira ngo dusubire mu murongo ibyo dukora byose naho duca mu bibazo n'ibigoye kuroranirwa cyangwa kugira sigise muri ubu buzima birimo mu cy'imari tugombamo ariko rero nashaka kugira ngo iryo jambo sigise cyangwa kuroranirwa ntitugitiranye no kuronka amafaranga abantu benshi bitiranya sigise no kuronka amafaranga oya amafaranga ni kimwe mu bigaragaza sigise ariko hariyo n'amafaranga atava muri sigise ava ahubwo mu mafuti ava mu bintu bipfuye rero ni biki bituma umuntu w'imana agira aroranigwa cyangwa agira sigise mu buzima bwiwe ni ibiki ibyo bituma kandi rero nagenda bibira akabanga bakundwa muri ko murankurikirana nutari umukizwa nutari umuntu asenga hariho ibintu abishize mu ngiro mu buzima bwiwe ivyo ariko arakora vyose biraroranirwa biratera imbere biramera neza ico rinico kibazo nta muntu n'umwe ari ku isi afise ivyo ariko arakora canke abaho adakeneye kuroranirwa kuroranirwa rero si ugutera imbere kuroranirwa no gutera imbere biratandukanye urashobora gutera imbere utaroraniwe ariko ntushobora kuroranirwa utari kuratera imbere icyo ni ikintu ushaka mu nyumve bakundwa muri kirisito urashobora gutera imbere utaroraniwe ariko ntushobora kuroranirwa utari kuratera imbere rero bibiriya nshobora gituma itavuga iterambere bibiriya ivuga kuroranirwa sakisesi sakisesi gutera imbere nicyo mwita developuma ariko kuroranigwa nicyo twita sigise rero urashobora kuba muri developuma murabona isi ivuga developuma ibihugu bitubwira developuma abanyepolitiki batubwira developuma ariko ntibakoresha sigise murabona ijambo ry'imana rikoresha sigise murashobora harashobora kuba intambara mugabo hari ibintu bibi biriko biraba mu isi mubwabisi ikatubwira developema tekinoroji ni developema ibinyabwonko ni developema mugabo ibyonyine ni nabyo bituzanira ubundi bwoko bw'ibyaha biteye ubwoba by'isodoma na gomora muri iyo developema ariko muri sigise nta byaha birimo mu kuroranigwa nta byaha birimo ariko mu gutera imbere hariho n'abakora ibyaha kuko irabatera imbere mugabo mu bidutuma tugira turoranigwa cyangwa tugira sigise nta byaha birimo n'ibyo tandukaniro rero nkeneye ko abakundwa muri kirisitowa mu nyumviriza yesu abahezagire yosuwa igice cya mbere umurongo w'indwi n'uw'umunani havuga ngo mugabo shikama ushira amanga kugira ngo witondere ibyo byagezwe byose bivuga ubishyitse ibyo munsi umusabyi wanje yakugeze ntuzohengemire iburyo cyangwa ibumamvu kugira ngo ugire umugisha aho ujya hose Mu umunani ngo ibiri muri icyo gitabo kibyagezwe ntuzo ubikure mu kanwa kawe ariko zo ubyiyumvira ko ku murango no mu ijoro kugira ngo ubone kwitondera ibyanditswemo byose niho ibyawe bizogenda neza ukagira amahigwe iyo ibyawe bizogenda neza ukagira amahirwe rero mukundu wa muri kirisito ntago irindanda ibintu bitanu biri muri aya majyambo muri iya maverise abiri bituma uroranigwa cyangwa uzogira amahirwe mu byo uri kurakora byose ikintu cyambere bibiriya itubwira ngo avuga ati mugabo shikama iryo jambo shikama mu cyongereza bakoresheje be sitoronge mu gifaransa ni etre fo kuba gushikama. umunyenkomezigushikama bakundwa muri kirisito turi mu isi yuzuye ibintu byinshi bitera ubwoba ijambo ry'imana aha ni munsi yagira asigira uburongozi yosuwa mwibuke ko munsi ariko ararongora abana b'isirayeri ntiyarakeneye iterambere ariko yari yarakeneye kururanigwa ntiyarakeneye developuma yarakeneye sigise rero mu kibazo mose yagize cya mbere ko ari ugukomantaza umutima ko abantu yari arongoye byari iterabwoba ry'abantu arongoye bamutera ubwoba abo ni bamwe aba abakabiri byari iterabwoba ry'ibihome n'ibisirikare yagenda ahura nabyo byo mu mahanga hagenda. aca icya gatatu ni iterabwoba ry'ibintu by'inzuzi by'ibiyaga by'ibikoko by'indwara by'ubugaragwa bagenda barahura nabyo rero iki cya mbere muri iyi si kitubuza kuroranigwa mu byo ko turakora byose ni iterabwoba n'ubwoba bwacu dutinya ibyo duhura nabyo Mose! yagize ubwoba bw'abarongoye bariko barajyana bw'abazomuzibira b'ibisirikare bazohura nabyo n'ibintu by'isi rero by'ubuzima amazi ibihome indwara ibikoko n'ibintu bitandukanye cyane ibyo ni ibintu rero ubwoko bw'ibintu bitatu yagenda ahura nabyo Mose ariko ashikiriza uburongozi yosuwa atamubwira ati yosuwa ikintu mbere, mugabo yambwiye ko nyine mwa mugabo we joshuwa shikama be sitoronga kuriya muri iyi si utere imbere mu byo uri kurakora umukozi w'imana umudandaza umurongozi umusirikare umuntu wese ibyo ari kurakora n'umunyeshuri icyo ni ikintu cyambere ntago irenda babwire ijyamo ry'imana rivuga kugira ngo turoranirwe mu byo turimo byose ni cyo gituma rero hari igihe uzaho usanga abakizwa bafise ubwoba mu buzima bwabo bataruranirwa rero ugahita usanga abantu batitwa ko bakigije batimba batagira ubwoba ubuzima bwabo bugatera imbere nk'uko bo babishaka rero ugahita usanga rero mu bigwanishwa bikomeye cyane wa mubi aduteza ni ubwoba ni iterabwoba n'uyu munsi n’amahanga akomeye tuzatuvuga ngo ariho iterabwoba ariyo abaterolisite ugasanga abantu bafite ibintu bikomeye ibihugu bihambaye bikomeye ariko bikabona umuntu wafite ibara nk'iritarigi wabo rikamutsinya ko bibaza ko yambaye amabombe kandi ntatawe yambaye hari ubwoko bw'abantu babibonye mu ma eroporo akomeye bajugumira kubera iki wa muba icy akoresha muri iyi si kubera yonone ubuzima bw'abantu bwoba akoresha bwoba rero mose atabwira abwira mugabo shikama be strong nagira ndababwire bakundwa muri kristo muri iyi ibintu vyose uzoshaka kugira bitera imbere uriko urakora mu buzima bwawe be strong courageous niko mose yabwiye yosua yesu yahuye n'ibintu byinshi bishaka kumutera ubwoba murazi yahuye n'abafarisayo ahura n'abantu bagira bamubuze ahura n'abashaka kumwica ahura n'ingorane zitandukanye ariko ijya mu gihe imara imbwira ati be sitoronge rero nijoro icya mbere ukora bizinesi ukora igikorwa cy'imana wubatse urugo ugize iyi si ariyo amakuru rero biri mu bintu yaba bikurikira ibintu bitwica ni ibintu twumva bikaduca intege bikatubuza inkomezi zo kubandanya rero hari ibintu byinshi cyane hari n'abantu ahantu harakomeye urana muri iyi si abantu benshi bifuza gutera imbere bifuza gukora ibintu by'avansa twifuza ubutunzi, twifuza kumererwa neza hari abantu bagira ubuzima budahinduka hari abantu bagira ubuzima budatera intambwe n'imwe kubera iki kubera ubwoba bw'ubuzima hari abantu bari ahantu bahita muri zone do konforo bamerewe neza mu bibazo byabo kubera batinya gutera indi ntambwe y'ubuzima bushasha bagira binjiremo ugasanga rero abantu barabohewe ahantu kubera aratinya kwinjira muri zone atazi aratinya gutera indi ntambwe nshasha y'ubuzima ugasanga rero ibintu arimo imyaka yose ari ha handi. ibyo rero bica birema imyidogo n'imyidodombo kubera umuntu ari mu bintu bitatera imbere agacyatangura no kwidogera abo ari ko barabaho mu buzima bugenda buhinduka bugenda bururanirwa kubera iki ubwoba bwaramushize ahantu adashobora gutera imbere ubwo na bwo buva heya bumva ku byo twumva ibyo turi ko turumva kenshi nibyo bitubuza rero ikintu gikora gikomeye cyane na makuru abantu bumva ni iy'abakintege ni abatera ubwoba nicyo bituma moze yabwiye yosuwa wa mugabo we shikama ushire amanga utere imbere uka zo kumva amajyambere y'abisirahire baguteye ubwoba uzosubira inyuma nibyo ibyo banyworeye barubatse ikigo uwo mwana baranihere ubwo banywera igitandara ndagikubita kabiri kubera ubwoba bituma ikanani ndaharabisha amaso ntajyayo rero bakunda muri kirisito Mose kudashikama kudashira kudashiramanga kudahangana n'abayararongoye ibyo bagomba ntabari byabaha byatumye Mose akora ibyo abarongoye bashaka ariko imana idashaka ndetse bituma Mose adashika mu muhamagaro wiwe ukwiriye ndetse bituma Mose atinjira mu byo imana imugombamo kubera abantu bamuteye ubwoba acakubita cya gitandara kabiri imana ya mubwiherero rimwe uyu munsi hari abantu urudandazwa rwabo ruguma aho ruri kubera ubwoba bwo guhomba ubwoba bwo kwi bwo gusimbira mu bindi uno munsi hari abantu bari mu kazi katazopfa karahindutse kubera fisa ubwoba bwo gutera intambwe ajya mu bindi uno munsi hari abantu batinya kurongora kubera ubwoba bw'amashaje kubera ubwoba bwubakana mwihenda ko kubera ubwoba bwa kazoza uyu munsi hari abantu bahunga ibibanza barimo kubera ubwoba rero Mose amaze kugira ubwo bwoba agakora ibyo abantu bashaka kubera bamuteye ubwoba atahusha umuhamagaro uwo rero yari asigaye yitwa yosuwa atamubwira ati ''mon frere mwene data, ubwo irubanda ntibyananiye ariko nananiriwe hehe nagize ubwoba nanaririwe hehe baranteye ubwoba nananiriwe hehe nashatse gukora ivyo numva mu makuru y'abantu n'ivyo bambwira birango nagira ndakubwire mwene mama wamusore wamuhunguwe yosua shikama ushira ashika ushiramanga kintu cyambere ngenda kubwire mukundwa ukora business ukora ministere ufise urugo shikama ubuzima abantu batashikama abantu batari courage abantu batari strong abantu batemera ivyo bumva vyose ko bakorera bakorerako baratera imbere rero came agkubirkgiesmurikurakora kugira kugira si vyose be be courageous shikama itakabiri kabiri ati ushire amanga eh? ugire courage nucika intege ntugume ahantu hamwe bakundwa muri Kristo hari ubunebwe ni ikintu cambere conona ibintu byinshi cyane ubunebwe nicyo kintu cya mbere kibi gituma abantu batava mu byo barimo ngo bagere batere intambwe bagende ahandi rero ubunebwe ni ikintu gituma tudakora ikindi kintu tuguma turaho o ugasanga niyo amakuru twumvise hari abantu bavuga ati oya naho ntubikora ntacyo bizoshikako ubwo n’uruhendo rwa satani aha rero yamubwiye ati shikama ushira amanga uwa mugabo ndabikwibaririye shikama ushire ubwoba ukura ubwoba muri wewe haguruka ikora hari abantu babura aho bahera naho bahereza hari abantu bashaka guhera ku bintu bihambaye ariko umunyamwete niko birivuga mu migani umunyamwete ibyo agabura ibyaha n'abandi ikintu cya mbere si ibyo ukora ikintu cya mbere n'umwete ikintu ca mbere ni kourae ikintu mbere ni muvuma muvuma sinz igene mubona n'isi isi yaremwe muri muvuma imana yashize isi iguma izunguruka rero nimba isirikirazunguruka ukwezi kurazunguruka izuba riguma horiri umuco uguma hri isi razunguruka ukwezi kukazunguruka umuyaga uragenda amazi aragenda ivyo bitegwa birakura ibintu birabaho mu buzima ikintu cyose kitari mu buzima kirapfuye n'umuntu apfuye nuko ahagaritse kubaho ahagaritse guhema ahagaritse kugira muvma rero iyo uryamye uri umunyabute nuko ata buzima butemba muri wewe amazi adatemba avamo ibiziba ibiziba bivamo munuko bivamo ibikoko bivamo ingwara bikonona amazi adatemba rero mukundwa muri kristo ikintu cya kabiri kizotuma wewe uroranigwa nuko nuko ubu umunyamwete, ni ukubwira ko ibyo uri kurakora byose shyiramo ingufu ushobora kuba utarabona ibyo uri kurakora iyo biri ko birajya ariko ubu umunyamwete. mu kintu kimwe cy'ingeni twize ijambo ry'imana nabi twize kwitega twize kurorera twigishije kwimana izo korora ibintu kubera nimirongo dusoma ko abantu bari mu bugaragwa bahawe manu mu kanya dushaka natwe twe tutari mu bugaragwa ibintu bikoroke tugashya tubibaza ko abantu bose bizera ijambo ry'imana hari izo biva mu ijuru Nagira ndabwire ko imanu koroka biva mu ijuru bikagushikira babyita manu manu ni akantu kata zo guteza imbere manu si umugambi w'imana ndakibasubiramo bakundwa muri kirisito manu ni depanaje manu ni akantu kagufasha ujya aho uri kurava winjira mu by'imana ikugombamo igihe habaye ikibazo ngaho hagati hari akantu abantu bafite imiduga barabizi iyo ibatera igihe aho igihe amaze gupfa umuntu agufatiye insinga agacomeka ku ibateri ryawe n'igi wiwe bikwakiriza umuduga kugira uve ngaho ushika ahandi rero utaciye ugenda ku makumangazine ugure irindi bateri aho uza kuzimiriza umuduga hose ntusubire akwaka iyo ibateri ryapfuye rero manu ni gushitura kugira winjire i kanani. rero abantu benshi b'imana bishwe no kurindira manu kandi bakapfa bajya manu bakazajya manu gushaka abazonze mu isanduku ni naho rero uzasanga ishengere abantu benshi bamenya imana atatu bashyitse ko mu buzima ko babayeho kuri manu bitega ko umunsi umwe bazonze i kanani hamana bamwe ntibamenye ko ubugaragwa bukata buba burebure mwibuke ko w'abisirayeri bamaze imyaka mirongo ine bajya manu kandi bari kumara indwi imwe bajya manu rero iyo umuntu abaye umunebwe azopfa ariko ajya manu manu rero uyibitse ibyo ukayaboze bakundwa muri kirisito ndikomvuga ku ijambo kuroranigwa ibintu bitubuza kuroranigwa ubunebwe itamenya vuba ubwoba buratubuza ariko nti gushikama biratuma turoranigwa gushikama kuba sitonga kuba terefone ntiyagire ikiruhuke gutera ubwoba ntiyagire amajyamba gutera ubwoba hari abantu bavuga amajyamba ateye ubwoba icya kabiri ni kuba umunyamwete ubunebwe buratuma abantu bataruranigwa ubunebwe buratuma abantu bataruranigwa kandi nagira ndababwire bakundwa mu bakizwa mu bantu basenga satani yarihishije inyuma y'ijyambozane ubunebwe mu bantu benshi Mugabo bose abantu basenga gusa mu banyafurika kubera ingene twigishijwe n'abatuzaniye amashuri n'ibitandukanye mu rutonde rw'amashuri n'ibyo twigishijwe ababizanye badushyiriye mu urutonde rw'ubunebwe iki kintu agira ngo bakundwa muri kiristo hari abantu benshi bagiye ku mashuri bagira ubunebwe rero iyo nagira ngo nabwirutse ikibazo cy'abakizwa oya hano rero bakunda kuvuga ngo abakizwa ngo nimukora nagira ndagikosore mu izina rya yesu kuko abakizwa ni na bake urabiye ku bandi bantu bose bize amakaminuza amakaminuza yewe arasohora amajyana n'amajyana hariyo n'abandi bize kera none uyu munsi mbega ni abakizwa babikora oya ahubwo nitwuguruka amaso tumenye ikibazo aho kiri ikirere k'ibazo ni uko twabaye abanebwe twigishwa ubunebwe mu mashuri honyine umuntu afata amanote icyo kintu ndaza kwigaruka kwe. tufata amanote n'ikaramu ugasanga ibyo ntitwigishwa gukora umuntu ari gakuru yose akazoza gukora sesiyo ariko abo bantu babituzaniye bo bahera ku madevuware gusa cane kubera unu aja kurondera akaja mu bitabo akaja malaborator akaja amabibilioteke akaja mantreprise akaja mu b bitandukanye hama bagakoresha amamashini si co kimwe n'uno munsi twebwe rero bijya bintu vyose ni bintu byatwigishije kutarondera kutaba abantu binkerebutsi rero mwene data niwakerebuka uzororanirwa mu buzima bwawe icya gatatu acabbwira ati ibiri muri iki gitabo ubirimbure Nisciono la meditazione. Kurimbura. Nisciono quittare Kurimbura e Djambo La meditazione della parola di Dio. Un virisavacuno come il Cristo. E mi viene... Nisciamo usiamo gami sios. Nisciamo usiamo gami sios. Nisciamo usiamo gami sios. Nisciamo usiamo gami nk'ibyo kwezwa no gutunganya ariko ngaha aramubwira yosuwa ibiri muri iki gitabo ntabwo nabwiye ko ijambo ry'imana bakundwa niryo ryaremye ibintu byose ryaremye byose rero ibintu dukeneye mu buzima bwacu byaremwe n'ijambo ry'imana rero Mose abwira yosuwa kugira uzoro nk'ibintu byose ukeneye vy'impwemu vy'umubiri vyubwenge ni ni rimbo meditate on it day and night nagira ndabwira ikintu kimwe uburongozi amahanga akomeye akoresha babukuye muri bibiliya urutonde rw'igisirikare gikomeye mwisi babikuye muri bibiliya technology na development mwisi yose babikuye muri bibiliya s kugira amenye iby'amakuru n'akahise ni Bibiliya. igitabo cya mbere cyanditswe mu isi ni Bibiliya. igitabo cya mbere cyasohotse muri cyabanje gusohokwa bakagira n'amakopi menshi ni Bibiliya. ibindi bintu byose byanditswe byisunze Bibiliya. abize amategeko barabizi dore wa bayikura muri Bibiliya, kuko ibyagezwe n’amategeko, aroke bantu bavuga ngo umuntu yize amategeko abantu bize dore bavuga bize amategeko barabizi naho harimo abatizera bibiriya barabizi ko mu byo bize bize amategeko aroke amategeko y'ambere ni amategeko y'imana ibintu byose bikogwa muri bibiriya raba indege ingene zimeze indege zimeze nk'ama egge indege zimeze nk'inkukuma bibiri bivuga ngo abite zuhoraho bazodugishwa bazokwa kwa mikoma baba nk'inkukuma bene databuri kuko baguheho ibintu byose bakora imiduga indege ubwato barabira ku ma barene ku bintu bitandukanye amasumari n'ibindi byose barabira ku byaremwe n'imana bataratuzaniye desayani me batuzanira ubuwekara twebwe tubirabe tubirorere umugabo abwira Yosuwa rimbura bakundwa ako kantu agira ngo ndagasubire muri afurika ntitwigishijwe kurimbura kwiyumvira kwiweza kurimbura kurimbura pana ku kurimbura kwiyumvira ko yaba dufata umwanya wo kumedita ijambo ry'imana abo bantu babikoresha mu mahanga ndagira abwira ibanga rimwe nta kintu e na kimwe cyakozwe n'umwana w'umuntu <laughs> kidafisi g'icyapa cy'icyaremwe ni indege barabiye ku nyoni ubwato barabira mu mafi amabare n'ibitandukanye imiduga barabira ku bikoko urabona ivewe imeze nk'igikere hariho n'imiduga yitwa jagwari jagwari n'igikoko cyitwa jagwari nta kintu na kimwe bakoze kita urumva urabye no kubaka Mose agira yubake ihema ry'ibonaniro ngo yaduze ku musozi imana imuha purani aba enjeniyeri barabizi imana imuha purani n'iy'imiryango n'ibintu byose byose bakundwa muri kirisito ikintu umuzungu adusumba aramedita ushaka gutera imbere no n'ukururanigwa mediteti rimbura ijambo ry'imana rimbura ibyaremwe nawe ushakura ikintu kimwe ukakirimbura ko ukakiyumvira ko ukakimara ko umwanya fata ijambo ry'imana ubirabe ubirimbure twebwe dushobora gukoresha ijambo ry'imana gusa mu gucumbitana mu mitima ni ukwagirizanya ariko ugasanga ibindi ntabyo tuko turajyamo rimbura ijyambogimanu uririmbure ubuzima bwawe ujye mu mafinance mu by’ubutunzi mu by'amagara mu by'ubwenge mu by'ingo mu by'ubuzima bwose niwe abirimbura ibyo bintu uzororanirwa icya kane yamubwiye ihweze, icyo ntitugifise twebwe ntitubiraba cyane tukiweza twebwe tuvuga menshi tukiruka tukaba dufatiriwe mbwa gake dufise umuco wo kwiweza ushaka gute iweze abantu benshi fatiye ku rudandazo abantu barashaka amafaranga y'umutahe tutaragira observation ukavuga gusa ngo naka ngwibibintu birunguka o yaye si uko ngwiyifakirite abana baraheze amashuri batazi icyo bagira bige muri kaminuza wayi ntibiheza ni uzomenya byinshi ni urudandazo urudandaza uzomenya uzomye ukudandaza uzomenya amashuri wiga uzomenya ibintu bitandukanye ukora uzomenya n'ingorane n'ibibazo aho biri kugira ushobore kwihweza. icya gatanu na ibintu bitanu icya gatanu atsabwira ngo izo bintu bizotuma ukora ibyiri ry’Imana rivuga ugashira ugashyiramanga ukarimbura ukiheza ubuze tuza gukora bakundwa kenshi dutangura gukora tutariyumvira ku kintu tutarakiheza duse n’ubwoba. waja gukora ukagira ingorano ugacubiheba ukugara business gaheba urugo wahura n'akabazo gacawahukana amashure bakugira gucya amanota akahinduka ku bakunwa muri kristo ndahejeje ibintu bitanu bizotuma cinq ugira qui te permettra de davoir du ica mbere ushikame coras ica ushiramanga ica gatatu urimbure umedite icya kane wihweze ibyo uri kurakora byose mu nyuma utujya gukora rero bakundwa muri kirisito ndakwifuriza kuroranigwa ibyo uri kurakora byose imana ibahezagire imana ibahe kuroranigwa mu byanyu byose Umwami Yesu abahezagire